KPSEA, KCPE naboigo KCSE nigo abakagokorekana bene ase ensemo y'omwari ime ya Bonchari buna enchera eyemo y'okweroberia. Omoroberi oyio nigo bagokwariganigwa bene n'Omofather Nyakundi oyobeka aborokigwa bosio bw'Omonene naboigo gotwara ogosemeria buna mbachi gokoria buya. Omoriki oito Ndemo Stephen noroboti orwo. Esukuru y'omwalimu ya Bonchari rero nigo yatwara amasabo ase aborokigwa baetaneti chimisano na ibere b'amatemo amanene a KPSEA, a KCPE, a KCSE ase aborokigwa b'esekenderi na esukuru y'oboroso y'omwari. Ase omoyega oyio bwe rituko oragwe na Father Nyakundi, nigo aborokigwa abo bonsi banyara gosaberwa, kobekwa bosio bw'Omonene na gosaberwa chisemi bosio bw'amateemwa amanene. You are the promising future of our land so we pray for you and bless you and that God may make you a source of our hope and blessing. Kwa hivyo sasa tunawaombea ili tuwanyunyizia maji ya baraka. Kwa hivyo we are invoking the presence of the Holy Spirit to descend upon you. For us teachers, we have done our best. Priest, I want to say this. I saw you were doubting, but I want to confirm as the deputy academics, judge of discipline, that our students, they are ready. Whenever you go there at the parish, continue praying for us. What we want to pray for our students to be health. Are we praying for health? Not for food. Parents, as you go, support these students. Gati ye chinchera chi'ogosiira abaorokigwa, abakuani nigo basaba abaibori koenekia buna abaorokigwa babo mbabwate chingaki chintoereru goetera koenekia mbabwate ebinto bionsi biganeiri bosio bw'amateemu. This is the last day you are going to see them. Mukionana na wao leo, next time mnawaonana ni wao, ni wakati mnawapiki hapo kwa gate wakielekea nyumbani, but in between hakuna kuonana. Leo ndio siku ya mwisho, kwa sababu tunaenda kufungia wao pale ndani, hata kwa uwanja watakuwa wanaonekana. Itakuwa ni masomo asubuhi hadi jioni na kufanya exam. Support them pocket and even when you pray, support them. I heard they were asking in the news if they tell you they need 500 shillings, because I know during exams, principal will tell you, you might not be required to be here. How I wish that this is the only time, this is a national exam, try to boost them so that they cannot come and say, you didn't support me while I was sitting for that exam. Omwaka oeta nigo esukuru y'omwari yabe enamba ya kabere ime ya Bonchari, na eminsiko ya isano na ibere nuguta isano na emo magega y'esekenderi ya St Paul's Igonga. Ase ekerengo omwaka oyo kere emini ya isano na isato nuguta eyemo korwa ase aborokigwa chiminya na ikomi na batano. Achuto ni mwanaume wengine ni photocopy. Kwa dakika umeomba wanafunzi watapita. Mwaka huu tunasema 300 ni university. Ajenda yetu kamili, maombi ndo ya muhimu. Hakuna alo kamili, alotimia ni Mungu. Koripoteria Ndizi TV korwa esukuru y'omwari eward ya Riana ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii erieta riane Ndemo Steven.